doa padanya sehingga hatiku lega. Di waktu bimbang dan gentar, jiwaku aman dan segar. Ku bebas dari seteru di dalam saat yang teduh. Huriani Tuhatta, di guarido minggu tasadarion, minggu Trinitatis, namar lapatan, hasitulu sadauni debata. Atong, hita akan pinarhamau di debata, toktong mahita mandok mauliate tu adopan ni jahuba, na toktong manarihon ngoluta. Adorang so tapuka paminggota, jumolo ma tapasahat ngoluta, holan tu adopan di debata, marhite tangyang nahohom, martangyang nahohom maita. Amin. Atong hamuna hinaholongan, beta mahita marsoba lau mamuji do pasangap Tuhatta nago kalongangan. Ro mahita mangadop tujolona, akan nama sihol marnida halongangan na pinatupana. Marede mahita sangap di debata ama, sad buku ede nomor 640 ay sada 22.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumupa langit dohot tanoon. Amen. Wida Tuhani hudul di atas habangsa na tibo, jala namar mulia, jala akarabuni pahyanna manggohi bagas joro, jongjong di atas surusuruan serapim, jala masijouon manasida songonon, nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot, go kamulonna liat portibion. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale debata situlusada, debata ama, anak dohotod di parbadia, namandok maulia te mahami tuho, ala di toppa, di palua, jala di parbadia ho hami, hinorhoni asi, dot holong ni roham nagodangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaran, dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, dal tugu-tugu hami dihasusudani, bohal nami tu harajomu na di banua gijangi. Asa disi pujon nami ho, marhite-hite, roha dohot hata na ibaru. Amen. Marede mahita, sa buku Ede nomor 121 ayat 2. Patik debata di Minggu Trinitatis Sadarion, ima sian patik papituhon dohot patik pawaluhon. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unakko manakko. Atong rap magidogogo mahita sian tuatta debata. Ale Tuhan debata, saya pagugoi mahami, mangulahon na hoparto patikmi. Amin. Marede mahita, sa buku Ede nomor 165 ayat 1 dohot 2.
ni Tuhata, tato poti madosata, tuado padibata, martang yang mahita. Ale debata nami namarsiroha jala nabadia, amanami maritehite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhiala hami, bikotdo asiniroham, disalud hami halak pardosa. Alani ido ubain nahu pasirepami dibinami sedarion di jolom, jalau paratopotami, tung najod-jod hami manibil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami san jolom, ala ni dosa nami aidang di halomon roham hamatian yakka pardosa. Alai hamu mulak ni rohana do lomon ni roham asa mangulu. Sesa masalut hageduhon nami, jala pangaluson nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot masin ni roham di hami, marhite-hite panindangion dohot hagogoni to di perbadia, asa tarapul situturuhan nami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat kami marpangalaho, bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasasani dosa. Molo tung adong manang ise na mardosa. Adong do pangondiata di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jalaibana do pardengganan taringot tu dosata. Alain dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut pertibion. Hasangapa ma di debatan na digijang. Amin. Rede mahita san buku ede nomor 110 ay sada 22. Hatan debata nagabe tupu epistel di mingguta sadarion sian Johannes bidusada ayat 20 sia sahatu 34 tajahama marsika sorin. Torang nyari nai di ida Yesus ma si Johannes ma Yesus rotusi jadi dok ma oddo biru-biru di debata nama morsan dosa ni portibion. Ibana dona hudoki sian pudiku rosa dahalak naung jumolo adong asau ai parjolo hia do ibana au pe dakuta de ibana
Alai asa tadap ibana di halak Israel, ubain naro au mandidihon aek. Dungi di hati dako si Johannes ma ninnama. Huida doto di tuat songon darapati sian banua gijangi. Jalamian di ibana. Aupe dakutad da ibana jolo. Ala ibana namar suruau mandidihon aek. Ido mandok tuau. Ia tusi di idaho tuat todi jalamian di ibana do sididihon todi parbadia. Asa nunga huida jala hajom jokon ibana do anak ni debata. Ima sahatna. Martua do akan atumangion hatan debata jala naupiopsa. Amin. Mari demahita san buku ede nomor 610 sada ayat sada. Tindakon maha prosotei, songon na hintindakon ni dongata sa persyaw di sandok pertibion, rabma hitamandok. Au persea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumupalangit do tano. Au persea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, iman na tudubuhon di si Maria, na gabe-gabean santo di perbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman di silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banutur dung itanom, na mulak mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudu tu samun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di todi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato penakrisan akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia tai namandok, mulak mangulu sogot dagini hal nong mate, do dia nguluan na sorasuda. Amin. Warta Jemaat atau Tikting HKBP Serang Resort Serang, Minggu tanggal 7 Juni tahun 2020. Yang tidak kami bacakan supaya kita baca masing-masing. Yang pertama, nama minggu, Minggu Trinitatis, Hasitulu Sadaon ni debata. Topik, kemuliaan Allah atas ciptaannya. Atau hamuliaon ni Jehovah di akana tinopana. 2. Ibadah kebaktian Minggu Keluarga. Sehubungan dengan pandemi virus corona, gereja kita HKBP Resort Serang menghimbau kepada seluruh majelis dan jemaat supaya tetap melaksanakan ibadah kebaktian atau permingguan keluarga di rumah kita masing-masing. Acara ibadah disediakan dalam bahasa Batak dan bahasa Indonesia melalui media YouTube dan WhatsApp. Demikian juga lembar acara yang disalurkan melalui situa sektor. Kita pilih acara tersebut untuk dipergunakan sesuai kebutuhan keluarga kita masing-masing. Pada acara tersebut telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan tersebut dapat diserahkan melalui majelis
atau situa sektor atau ditransfer ke rekening huria. Yang ketiga, kebaktian keluarga di sektor. Sebagai pengganti kebaktian atau pertaniangan, sektor yang kita laksanakan setiap bulannya sehubungan dengan pandemi COVID-19 dihimbau kepada majelis dan seluruh warga jemaat supaya berkenan untuk melaksanakan ibadah kebaktian keluarga di rumah kita masing-masing pada setiap hari Kamis malam. Acara ibadah yang kita pakai dikirim melalui media WhatsApp grup sektor kita. Yang kelima, pelantikan pengurus dewan, seksi-seksi, MPA atau parartaun dan badan audit. Sehubungan dengan keputusan sermon majelis untuk melaksanakan pelantikan kepengurusan dewan-dewan, koinonia, marturia, dan diakonia, Majelis Perbendaharaan Administrasi atau MPA atau Parhalado Parartaun, Badan Audit periode 2020-2024, demikian juga kepengurusan seksi periode 2020-2022. Di kebaktian minggu hari ini, tanggal 7 Juni 2020, Gereja HKBP Serang kita melaksanakan acara pelantikan di ibadah kebaktian masuk pukul 10.15 WIB. Sehubungan dengan situasi pandemi COVID-19, pelantikan tersebut dibatasi pesertanya dengan ketentuan sebagai berikut. Yang menghadiri ibadah kebaktian tersebut yaitu pelayan khotbah, liturgis, kolektan, song leader, organis, diwakili oleh ketua dewan, koinonia, marturia, diakonia, ketua MPA, ketua badan audit, dan ketua-ketua seksi, sekolah minggu, remaja, NHKBP, perempuan, bapak, lansia, sending, musik, diakoni sosial, kesehatan, pendidikan, dan kemasyarakatan, dan harus mempergunakan masker. Pada saat pelantikan tidak diperkenankan memarkir mobil di halaman gereja. Semua peserta ibadah dihimbau sebelum naik lantai 2, terlebih dahulu pengecekan suhu tubuh, dan juga supaya mencuci tangan atau memakai hand sanitizer di tempat yang disediakan di pintu masuk gereja sehubungan dengan petunjuk protokol kesehatan dari pemerintah. Bagi jemaat diharapkan tidak datang ke gereja, namun mengadakan acara ibadah di rumah kita masing-masing untuk menghindari hal-hal yang tidak kita inginkan dari pihak keamanan. Kiranya Tuhan yang mengabulkan kegiatan tersebut. 12. Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang. Gereja kita melalui Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang mengharapkan partisipasi yang melibatkan jemaat dari sektor 1 sampai dengan sektor 19. Demikian juga seksi sekolah minggu, remaja, naposobulung, perempuan, bapak, dan lansia sebagai donatur atau penyumbang ke panitia untuk dapat disalurkan terhadap jemaat HKBP Serang dan masyarakat di sekitar lingkungan gereja yang membutuhkan akibat dampak COVID-19. Sumbangan dapat diberikan berupa sembako seperti beras, mie instan, gula, minyak, dan lain-lain. Demikian juga sumbangan dana atau donatur berupa uang cash atau dapat ditransfer ke panitia via Bank BNI rekening nomor 0948127985 atas nama Bapak Jetro Nagaraja Sinaga. Pada hari Sabtu tanggal 6 Juni 2020 pukul 10 WIB, gereja kita telah menyalurkan bantuan sembako tahap ketiga kepada anggota jemaat
kepada 5 kepala keluarga per sektor melalui panitia bagi yang membutuhkan atau sangat berdampak terhadap pandemi COVID-19 tersebut. Ke-13, persembahan ibadah kebaktian minggu, pertanggungan keluarga, persembahan bulanan, dan persembahan diakonia. Melihat keadaan keuangan gereja kita sampai minggu ini, melalui warta jemaat ini dihimbau kepada seluruh jemaat dan majelis supaya berkenan menyerahkan persembahan ibadah kebaktian minggu atau pertanggungan keluarga yang kita laksanakan di rumah kita masing-masing. Demikian juga tanggung jawab kehuria melalui persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Kiranya Tuhan selalu memberkati semua jemaatnya dalam kehidupan kesehariannya. Mari memberikan yang terbaik bagi Tuhan melalui gerejanya. Ke-14, warta keuangan. Dapat kita baca di warta jemaat ini. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi warga jemaat yang berulang tahun kelahiran dan berulang tahun pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih bagi jemaat yang melaksanakan ibadah minggu hari ini. Bagi warga jemaat yang sakit, Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi jemaat yang bersukacita, Tuhan memberkati agar bersukacita dalam Tuhan dan mengucap syukur dalam segala hal. Amin. Demikian warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini demi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaatnya. Amin. Mari mahita sian buku Eden nomor 20 lalu ayat sada dohot 4. Damai ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramuti ate-ate doho pikiramuna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di debata turpuk jamita di minggu tasadarion di minggu Trinitatis. Denet doi sian sada Musa bidusada muka sian ayat 26 sahat tu ayat 30 sada songonam madidok. Dungi makuling musema debata tolema itatoppa majolma tumiru rupatta tudos tu pangalahotta asa dirajai deke akan di laut dohot pidong akan martonga-tonga langit dohot akan dorbia rodi sadok tanoon nang sude guluk-guluk akan majirir di atas tanoon. Jadi di topa debata majolmai tumiru rupana ditiruaton debata laho manoppa ibana bawa dohot boru-boru nasida di topa. Dungi di pasu-pasu debata nasida ninna debata tu nasida. Marpino pari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu ma sadok tanoon jala patuduk kamu jala raja hamu ma dekke akan di laut dohot pidong akan martonga-tonga langit rodi sudi binatang akan majirir di atas tanoon. Dunginin na debatama botimai nunga hulehon to hamu nasa suaswanan nama parbuehon boni di sadok tanoon. Rodi sudi hau akka namar parbue siswanon bahen panganom munamai. Ala yanggo tu sudi akka binatang di tanoon dohot tu akka pidong namar tonga-tonga langit. Rodi sudi nama jir di atas tanoon. Akka namar hosa di bagasan bulung ni akka suaswanan hulehon bahen panganon na gabe majadi masongoni. Dungi ditilik debatama sude na tinopanay. Jadi dunga dinggal situtu dungi bot maari torang maari muse ima ari paunopon olat nido sahatna. Hurian itu hatta nunga tolhas hita tu minggu Trinitatis minggu tasadarion dohot tema hamuliaon ni Jehovah diaka na tinoppa. Naumatikna dua hal di patorang turpuk jami tau tuhita. Na parjolo ise do debata. Jalan apa dua kun ise do ho ali jolma. Alanita sigati majolo sada-sada asa dapat hita mutihana arga nagabe si hangul honotta siani na parjolo isero debata. Bibel tay dipukka marhite barita panopaon nama dok di mula na dito pa debata langit dohot tano. Dadaholan pangajarion hataon alay sada panidangion hapursiaw doi pengakuan iman manang kredo doi tu nahumaliang hita dohot tu sadok portibion pabua dada portibion sisobaon manang sihabiaran alay debatado nama noppa salhut nai. Laos dipaturuhonido tu hita pabua tutu si tutu adong do debata nasomar mula jala nasomar haujungan ibana do manoppa salhut sian nasadong gabe adong creatio ex nihilo ninnan. Dang tolap hita marnida debata. Jala dang tolap hita mangatusi dalan ni Jehovah. Ala keberadaatta na serba terbatas. Boy dita jaha di Yesaya 55 ayat 8. Alai nak subuh taida. Boy do tahilala ha adongon di debata. Ido alana di seseorang sahalak jolma. Nunga adong sada hagogo di dirina laho porsia di guarimon common religions. Kemampuan untuk percaya. Naso boy di ida alai boy di hilala. Ima pabua na adong do debata. Sadanari nama carikot di paturu turpukodo tuhita taringot tu hasito lusadon di debata.
didok tolema ita toppa jolma tumiru rupata. Baiklah kita ciptakan manusia menurut gambar dan rupa kita. Adong hata hita di son. Napa tuduhon adong na asing. Dakkola sada. Omma sada ayat sian bibil tai napa tuduhon hasi tolu sadaun di debatat tai. Boy do ita jaha di Yohanes 5, Job 14 dohot akka. Perikop-perikop na asing. Ido na cai tahati dakkon hata di hata haporsiotei au porsea di debata Jehovah au porsea di Yesus Kristus au porsea di Toddi Porbadia. Sasitongna dada pikirata nama dok si tolu sadar debata alai debata tai sadiri do napa buahon nama ngajar hutu hita pabua si tutu si tolu sadar do debata tai hamok kadongan agan pe dang adong hata si tolu sadar daput hita molo tarihiti manang tasigati bibil tai ajaran Kristen do nama bahan istilai laho pamurahon paduhani ala yang bu hakikat ni si tulusadai de batasa diri do napa bohoni itu hita asatu makkas boy jahota di buku kompesi HKBP 1110 biddu sada alaman 87 180 siai tutu rahasia manang hahomion naso tardungdung utuh utuh di jol mado hasi tolu sadaon ni jala jod dipakai ugamuna asing laho parwarwahun dohot menyudutkan hak Kristen utai serong guna madok ialah Kristen dang monoteisi alai politis di manobba tolu di batana aidok sada tabasada gabi tolu datong Alisipata didok roha buasa ikut taba-taba pakyon nasida. Buasa kali-kali rupani sada halisada tong sada. Bodotok song jolma rupani. Sada do halakna ale adong dagingna adok todina adong nang rohana. Manang songon ama rupani iba sadir rupani iba songon di gereja padita dijabu songon ama ni natoros di persor siganupari songon akka mitra kerja jadi boy multifungsi jelapatanna sada do halakna alai boy tolu cara beradana jana takasta boto jala tar porsiai sada do debatatai alai tolu ulaon dohot cara beradana ama ima debatasi panoppa alerap dohot Yesus naktor di Purbadia anahi ima Yesus Kristus namangula gabi sipadua alerap dohot do ama nang tod di Purbadia songoni nang tod di Purbadia namangula maparbadia jolma ima tod di narosian ama dohot sian anak nai dak terdung utuh utok tai jala Tuhan ima songoni satu tu si tutu debata do tuhat tai ay molo tardungdung utuh utokta nasa pohulodo tuhatai dang debata bibana be alai debata nama lapatanna debata dalam kurung D huruf kecil soal hasitul sadaun soal partodiode dada matematikai doktrin Tritunggal dang manoguru hatta laho memecahkan rahasia ni debata alai majuhita lahu mamuji pasangapon hahomion ni debata sabindo unang pola olo hita gabi marbadai do ugamona asing ala so dia tu sinasida hahomion ni hasi tolu sadaun ni debata haporsiaw mapagomos maniop hahomion ni napadohma di patudu turpokodo tu hida ise doho ale jolma isi dohita na parjolo takkas ingot na tinoppa doho alani ugasan ni debatado sadok dagingmu
hosam todim dohot sude ngolum. Alani siulamu dang adong na asing soholan mamuji pasangap debata sitoppa salutna. Unang adong nagabi pacako-cako rupani hira ibana na puna dirina. Hapero de taida dada au na puna au. Hosa dohok ngolutta dakita na puna sai. Unang adong nama dirina gabe debata. Namang ihut jalan marga ingotot ta songon jol mahita di toppa debata do hita tumiru rupana. Tu dostu pangalahona segambar dan sepeta dengan Allah imago dei ninak ini. Luar biasa panu-panu di debata tu hita. Dan ngadong di bahit debata songoni tui sepena tinopana asik tu jolma. Ahadu lapatan ni tumiru rupa dohot tudus pangalaho ni debata ima di patuduhod do pabua jolmaido ciptaan tertinggi di debata boita jaha di Psalmen walu ayat 6 parjamita tulu capulu sada Jakobus tulu ayat walu. Manusia adalah mahkota ciptaan Allah. Manusia seolah-olah seorang raja diangkat dan dinaikkan ke atas tahta kerajaannya. Begitu mulianya dan luhurnya. Ido padohani sahala guru teologia namargoar Walter Lem. Molosong niar gana hita HP di jul debata. Ale toktong taingot. Natinopani debata do hita. Aku kadongan di pabua do musi. Na dilehot debata do tu hita kesempatan dohot kewajiban lahu marsaur debata. Ima parsauran songon anak dohot ama. Olo debata mabain hita gabi habauran ni lomo ni rohana nagok kolong nai. Tujol mado dilehon keistimewaan lahu marsaur langsung dohot debata. Sadahak istimewa di guarimon privilege. Sian debata tu hita. Ramolidok dilehon Presiden Jokowi do kesempatan lahu pajupang dohot ibana makatahatai di istana negara pasti sude hita marsiadu naing dohot tusi margasiani do peon di toppa do hita tudus turupana dohot tulus tu pangalahoni debata asabu hita pajupang marsaor dohot debata sitoppa nasa nak dongi mago punai HP mula dong dope jolma naso mamakke manang nama suasaihon kesempatan nama cai arga situtui tutu dukon madabu jolma tu dosa nunga gabe sega hasarupota kesegambarata dohot debata alai disima idota ha amaun di debata na gokkolong disuruh do Yesus manobus hita ro ibana tu portibion gabe pardingganata di bagasan Yesus gabe natinoppa nai baru hita sumuang maha sarupota na doh debata nakini isina porsia di Yesus Kristus mulak maibana tudus turupa dohot tudus tu pagalahoni debata. Hamo kadongan sadanari sigotota ya hak istimewa nakining na tudus turupa dohot tu pangalahoni debata. Boy do terus dapat hita saleleng dengan parsaurat dohot debata. Kesegambaran kita dengan Allah adalah karena persekutuan yang intim dan keterpautan kita dengan Dia. Molo sadong parsaurat dohot debata. Magodo hasar pauta dohot debatai. Napa tuluhon hamak kadongan ditoppa do hita asa dileuh tu hita tanggung jawab imalahu patudukon mangarajai akka natinoppai marhite na tudos turupa do tudos tu pangalahu ni debata ditoppa jalan ditotop debata do hita jol magabe mandataris ni debata di portibion manusia diberi kuasa penuh atas ciptaan supaya bumi menjadi berkat dan memberikan kehidupan yang bermutu bagi seluruh manusia dan ciptaan lainnya. Allah berani mempertaruhkan masa depan alam semesta kepada manusia. Hanya kepada manusia.
Hola tu jolma do dilehoni. Asa sada tugas nama cai uli jala namar mulia doi. Napa patun hawak kadongan. Didok bawa doh boru-boru nasida ditoppa. Ima patuduhon hadusan ni bawa doh boru-boru. Tutu asing bedo nasida ditoppa. Alai dosdo yang go derajatna. Dua nasida ditoppa asa unang gabi jolma na individualis jolmai. Alai asa gabi makhluk sosial na masyurupan saling memberi, saling menerima dan saling membutuhkan. Hawa kadongan na hinalongan. Dukta tada isiro debata. Jala dukta boto isiro hita. Atong ahama nang dohonon itu hita. Ramolo tauji mangari-mangi piga hal tabbani akkanong tabege na kining. Na parjolo debata do manoppa do napuna ngolum. Pakai mai tu hasangapon di debata. Pangaleo do tu sitop pahita molo adong ngolutta naso hina lo mohon di debata. Molo adong jolma namani gai dagingna, molo jolma narkoba, na minum keras malobihu. Songoni nang pamasukon holso nama bais sahid di media sosial. Palihot debatado nambah dirina gabi barang murahan, manang jolma murahan. Molo gabi parhod dosa manang pertutuhan pamatangna dohot pamahena. Ingot nunga olo debata mabahin pamatang mi gabi bagas joroni debata. Tajaha disada korintolu aceplonom. Alani argahod dirim songon na tinoppani debata. Napaduahon molo debata do stopahita pasti si kopdo di boto debata salhut taringot hita. Pasti dia tahu segala sesuatu tentang aku. Ubuata di bana sian au taringot tu diriku. Tarlu mobi taringot tu nadumeng gantu au. Dia tahu yang terbaik bagi saya. Alani muladong manang aha pitadopi rohita tu ibana. Ai di boto di bata taido mendiagnosa sude masalah ta. Jala di boto do takaran obat dot boban napas tu hita. Sada kurin 10 tu. Labok do augana tu hita. Alapas ukuranna. Ita padikot tu Markus 10 sada, Matius 10 sada 10 tu. Isi na putus asa manang madele dohot holsoa dingulon. Ima halak naso manada ise si toppai bana. Napa tuluhon? Molo olo di bata manopahita. Pasti olo di bana patukon nasa narikot di hita. So ni hita doi molo olo hita maluhor kendaraan. Totu naung olo do hita manarihon bensinna pajakna dot biaya perawatanna. Debata si topaho pasti ramotanna dongolum ido naidokna providensia de. Napa patton? Argahon akab dongamu ay akkana tinoppan di debata doi. Pelecehan terhadap sesama sama dengan melecehkan Allah penciptanya. Argahon anak kami, argahon pardihutami. Anda menjadi manusia bila mereka juga Anda perlakukan sebagai manusia ciptaan Allah. Bila ada orang memperlakukan orang lain seperti binatang, dia telah terlebih dahulu membuat dirinya sebagai binatang. Alani argahon dongami, pardihutam anak komu songon nati noppani debata aidos dohot nasida. Jaga ramoti jala lestarihon nati noppani debata mangarajai dan merlapatan memperlakukan dengan sewenang-wenang, dengan sembrono. Dunia ini diberikan untuk kita kuasai adalah merupakan titipan Allah bagi kita untuk kita wariskan bagi generasi berikut, bagi anak cucu kita. Molo sega portibion waing unang tasalah debata. Alai tasalah madirita patut lam gomos tatiopon ay nunga tung matsay sega portibion portibi natanganon di segai hamokuson keserakahan unang hita jolma olo manegai ay tudus doi
mabahin dirita seteru manang lawan Tuhan. Dang boy marmiam-miam di tadi si. Unang parhon mara dohot bencana balga tunggol ni hajol maun. Asa tarpatu bahitai ingot ma. Na tinoppa ni debata dohita. Unang aro kita gabi hira debata. Unang adong nama lomo-lomo tuakka na tinoppa ni debata. Alay tapak kemai pasangapo debata. Asa dapotita langit dohot tano na baru. Na tinoppa ni batai. Nama buwan hadu maun kesejahteraan di sadok na tinoppanay. Taingot diobas na parpudion di masa pandemi corona. Ada seorang mengatakan bahwa Tuhan sedang menginstal dunia dan kehidupan ini. Karena itu mari kita bagian dari rencana kehendak Allah. Amin martanya kita. Mauliati rohanami diholi Tuhan. Hatam mamakulingi hami. Asa takas huboto hami, hu parhatopot hami, na tinopam do hami. Dileon hodo tanggung jawab tu hami. Laho majamot ton majagahon, saluhut na tinopami. Dilehon hodo hak istimeo tu hami. Laho mangarajai, dohok mabuan saluhut jadi-jadian di tangam. Mamuji pasangan pokok. Asa saluhut namarhosa mamuji pasangan pengguarmu. Namartangi yang dohami Tuhan. Patau hami akan hinokokmu. Marhiti todim. Laho patuduhon. Tanggung jawab nami nama cergai. Dito ngatongani ngulu nami. Unang neang rohanami di siali Tuhan. Todim todi purbadia ima namian di bagasan rohanami mangajari kami. Mangalehon rohana takas di kami. Asa takas ulau kami. Tugas tanggung jawab nami. Songon na tinopan itangamu. Ali Tuhan. Torop siato ngatongani col madihasyanganon. Namarukil saat nuaing. Hinor honi akka pangotak ni pandemi COVID-19. Tuasi dohot holong nirhamdo martanya kami. Asa pasotomu Tuhan virus sian portibion. Asa boy marhasonangak kami. Saluhut akka na tinopami. Nang huriampe dito ngatongani portibion. Saya patau hami Tuhan. Unang alanya kahamol na hubul sami. Gabi manibil manang madaw hami siyakko. Tarlubo Tuhan. Dihuriam HKBP. Asa saya patau muhamis saluhut naka parhaladom nang ruas ni huriam. Mangulahon akka ulan lo maniruham di ari-ari na pinasami. Tangyang namion sobok kami. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata maredesian buku Ede nomor 115 ayat 122 uhuta pasahat ma peleata. Madok mauliati maho tuado pani Tuhani
marhite na marpanarihon tu akadongan tarlumobima ala ni mara kopit sa pulisyon. Rohana takas masyatuan di nasa parsurian nidongan. Masitukolan dohot masitupahan asaw nangadong na madeli jalatalo binhan ni mara kopit sa pulisyon. Hata ni debata madok di rom 10:25. Marlas ni roha mahamurap dohot akka na marlas ni roha. Jalatangis mahamurap dohot akka natangis. Patupa mahami asasay toktong marpanarihon tu akadongan. Saleleng di portibiok kita, ikon arupat tado parukilon. Alani toktong magomos hita maniop hasitongan ni hata ni debata. Songon Tuhan Yesus na manaluhon pangujunan ni sibolis di halongonan. Maporus do sibolis siya julona. Ikon marujung do si taonon. Jaladang tagamon luason na akka si taonon torus manusay ngulutta. Alani toktong marbengit ni roha. Unang talu tung surape masa na porsuk jalan na posa si taononi. Ay say na marujung doy bahinon ni tuhatta. Tapasahak mapiliat tatu debata martang yang mahita. Ale debata ama namin na di Banua Gijang. Hodo haroran ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami toho. Say jalo may gabi uap na hutsu si jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyang hami pilihanon. Pati buluh na rajom dito nga tongon ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silolom itu hami. Asalam girgiri hai madok mauliati toho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale debata si tulusada, debata ama anak dohotod di porbadia. Nama dok mauliati mahami tuho ala ditoppa. Di palua jala di parbadeho hami. Hinor honi asi dohot holong ni roham na gudangi. Say ramo ti mahami di bagasan paramaraan dohot pangujunan. Apu di hami uju marsak. Pahehe hami uju tinggang. Jala tugu-tugu hami di hasusuda di bohol nami. Tuhara jaumu di Banua Gijangi. Asa di si pujon nami ho marhite-hite roha dohot hata nay baru. Amin ale ama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajommu. Say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulun siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Unang hami togiot tu pangujunan. Palua mahami sian pangagon. Sale
jalo hama pasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi rohana midohom. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasarhon ma damena tu todim. Amin. Atas nama Sudi Parhalado Partohonan Doho Naso Partohonan Jongjok kami dison Padita Dohot Tim Multimedia HKBP Serang Resok Serang Pasahaton Tuhamu Akamang Dohot Hamu Akenang. Selamat hari Minggu, Minggu Trinitatis. Tuhan mamasu-masu hita saluhna. Horas madhita sudi. Nama ngolu sandok ngoluon gogdo namar sagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse